Vodafone, sponsor general. Vodafone, sponsor general. Larën e shdros në ops, në fadov. Larën e shdros në ops, në fadov. Vodafone, sponsor general. Vodafone, sponsor general. Vodafone, sponsor general. Vodafone, sponsor general. Larën e shdros në ops, sponsor general. Vodafone, sponsor general. Vodafone, sponsor general. Vodafone, sponsor general. Vodafone, sponsor general. Larën e shdros në ops, në fadov. Vodafone, sponsor general. Larën e shdros në ops, në fadov. Vodafone, sponsor general. Vodafone, sponsor general.